Greetings once more, nginibingelele once again. Egameni lelingetulu kwawo wonke amagama. The name of our Lord Jesus. Praise God. This past Sunday we spoke about you being spiritual and the importance of following God's order. Amen. So we know that according to God's order, it's the spirit first, then the soul, and then the body. They all have their own functions. They all have different functions. Amen. The spirit, made in the image of God, fellowships with God. The soul, which is the bridge between the spirit and the body. Amen. And then the body, which now interacts with the physical components of the earth. The body also that gets impulses from the mind as well. Amen. From the soul realm. So I trust that you guys were blessed by that. We are going to continue on the same subject, but this time I want us to go to the book of Proverbs, chapter 20. If you can quickly go to Proverbs chapter 20, it says, "The spirit of man is the candle of the Lord, searching all the inward parts of the belly." Okay. Taga 20 verse 27. Yes. Umoya wemuntfu usibane saSimakadze. Uphenyisisa konke ngisho nalokujulile kumuntfu. Amen. Amen. The spirit of man. You are spirit, soul, and body. Yes? Amen. You are spirit, soul, and body. Wena ungumoya, umphefumulo nemtimba. The spirit of man is the candle of the Lord, Moya wemuntfu ulisibane saSimakadze. searching all the inward part of the belly. Lesiphenyisisa konke lokujulile. So the belly, according to biblical language, can also be translated as the heart. For instance, in John chapter 7, verse 37 38, the word of God says, "Out of your belly shall flow rivers of living water." Amen. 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 So, biblically, the belly is the heart. Sengokwelivi sisu noma tibili inhlitiyo. Amen. Amen. So, out of your belly shall flow rivers of living water. Lithi etibilini takho From within, kusukela ngekhatsi. From way deep within. Kusukela ekujuleni. Amen. Amen. So, your spirit So umoya wakho becomes the candle of the Lord. Uba sibane saNkulunkulu. Because your spirit Ngoba umoya wakho searches the innermost part uphenyisisa letintfo letijulile of your being. Kuwe ebuntwini bakho. Your spirit Umoya wakho knows the deepest parts of you. Wati lengcenye lejulile kuwe. Your spirit Umoya wakho knows you. Uyakwati wena. So God uses the spirit as the candle, as his candle. So uNkulunkulu usebenzisa lo moya njengesibani sakhe into your life. Empilweni yakho. Amen. Amen. Praise God. Amen. Now, So the spirit is very much important. Umoya ubaluleke kakhulu. Spirit is very much important. Umoya Alright. ubaluleke kakhulu. Now, 1 Corinthians chapter 2 verse 11. BaseKorinte bekucala sehluko sesibili verse 11. Empeleni kute umuntfu lowati kwalomunye umuntfu ngaphandle kwemoya wakhe lokuye. Kuyafanana ke nekwaNkulunkulu akwatiwa ngumuntfu ngaphandle kwamoya waNkulunkulu. Wow. Amen. Amen. For who among men, this is the Net Version, for who among men knows the things of men except the man's spirit within him? So too, no one knows the things of God except the Spirit of God. So the Word of God says, no man knows anything about man Lithi livi laNkulunkulu akekho umuntfu lowati lokunye ngalomunye umuntfu except the spirit of the man ngaphandle kwalomoya which is in him. Ngaphandle kwalomoya walomuntfu. Meaning that there are things that the man might not know, Kusho kutsi kunetintfo leto umuntfu langeke langahlala ngatati but the spirit knows. Kodvwa umoya uyatati. There are things that the man might not have access to. However, the spirit within the man has access. Kunetintfo leto umuntfu angeke akhone kufinyelela kuto kodvwa umoya uyakhona kufinyelela kuto. Praise the Lord. Amen. Told you we are spirit. Nginitshelile kutsi tsine singumoya. We are spirit. That is the order. Singumoya. Spirit, soul, and body. Kucala umoya kulandzela umphefumulo kube mtimba. All right. Amen. Now, who among men knows the things of men Ngubani emkhatsini webantfu lowati tintfo talabantfu except the man's spirit within? Ngaphandle kwalomoya walomuntfu longekhatsi? I want to show you something beautiful about the spirit. Ngifuna ukukhomba lokuhle ngamoya. Go up to verse 10. God has revealed these things to us by the Spirit. Nkulunkulu ukwembulile kitsi ngamoya wakhe. So there are hidden things So kunetintfo letifihlakele also in God ngisho nakuNkulunkulu that the carnal man doesn't have access to. Kokutsi umuntfu nje wenyama angeke akhone kutivisisa. But they can only be revealed by the Spirit of God. Kodvwa tiwambulwa ngumoya waNkulunkulu kuphela. When you read 1 Corinthians 6, verse 17, 16, Nawufundza 17, baseKorinte sehluko 6 verse 17, if any man is joined with the Lord, is one spirit with him. Na umuntfu amunye naNkulunkulu umoya munye naye. Umuntu atihlanganise naNkulunkulu umoya munye naye. Amen. All right? So the Spirit deals with revelation. So umoya udila ngekwambula. Listen to this. For the Spirit searches all the things, even the deep things of God. Ngobe moya longcwele uhlolisisa konke ngisho nalokujulile kwaNkulunkulu. The Spirit searches all. Moya longcwele uhlolisisa konke. So there's no file that can ever be hidden from the Spirit of God. So alikho lifayela lelingafihlelwa umoya waNkulunkulu. There's no mystery that can ever be hidden from the Spirit of the Lord. Ayikho imfihlakalo lengafihlwa from umoya So the waNkulunkulu. Spirit searches all. So umoya longcwele Tell the person next to you, say, uhlolisisa "Neighbor, konke." the Spirit searches all. Neighbor, the Spirit searches all. Even the deep things of God. Ngisho naloku lokujulile kwaNkulunkulu. Even the deep things of God. So the spirit of man So umoya wemuntfu searches the inward part. Uhlolisisa lokungekhatsi Of the belly, lokungekhatsi of the heart. Enhlitiyweni. The Spirit knows your intentions. Lo moya uyakwati lokufunako. The Spirit knows your your motives. Umoya uyakwati lokukujabulisayo. Spirit knows your deepest desires. Uyatati letintfo lotilangatelelako. Your spirit knows Umoya wakho what the uyati. Issues in your life are. Uyatati tinkinga tasempilweni. The things that we do not see, Letintfo leto tsine labanye lesingatiboni. But you know that they are there. Kodvwa wena uyatati kutsi tikhona. Spirit knows. Lo moya Things that you uyatati. May hide from the public, Tintfo longatifihlela abantu. The Spirit knows. Moya uyatati. Because He searches Ngoba uyahlolisisa. All things, Uhlolisisa konke. The deep things of the belly, Tintfo letijulile letisesiswini. The deep things of God. Tintfo letijulile taNkulunkulu. The Spirit searches all of them, Moya uhlolisisa tonke. The deep things. Letintfo letijulile. Romans chapter 8. BaseRoma sehluko 8. Are you there? Amen. Somebody say, "Spirit." Spirit. Why must you rely on the Spirit? Why must you depend on the Spirit? Kungani kumele uthembele kumoya? Verse 9. BaseRoma 8 verse 9. Kepha nine anibuswa yinyama kodvwa nibuswa ngumoya. Nangabe phela moya waNkulunkulu ahlala kini. Umuntfu longenaye moya waKristu akasiye waKristu. But you are not in the flesh, but in the Spirit. He's still telling us who we are. So liyasitshela ukuthi thine sibobani. Verse 10. And if Christ is in you, the body is dead because of sin, but the Spirit is life because of righteousness. Kodvwa nangabe Kristu akini nome umtimba wenu ufa ngenxa yesono noko moya uninika kuphila ngobe senentiwe nemukeleka kuNkulunkulu kutsi nilungile. But if the Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you. Kodvwa nangabe moya waNkulunkulu lowavusa Jesu kulabafile ahlala kini lo lowavusa Kristu Jesu kulabafile uyawuphindze aninike kuphila emitimbeni yenu lebhubhako niphile ngebukhona bamoya wakhe lohlala kini. Kevakala? Amen. For if you live according to the flesh, verse 13, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Ngobe naniphila ngekwenyama nitawufa kodvwa nangabe nibulala imisebenti yenyama ngamoya nitawuphila. How do you kill the works of the body? Uyibulala njani imisebenti yenyama? It's a question. Mbuto. How do you kill the works of the body, the works of the flesh? Kutsi uyibulala njani imisebenti yenyama? Okay, read that verse again, please. Verse 13. Ngobe naniphila ngekwenyama nitawufa kodvwa nangabe nibulala imisebenti yenyama ngamoya nitawuphila. How do you then kill the works of the flesh? So nyalo uyibulala njani imisebenti yenyama? By the Spirit. Ngamoya. So the Spirit is what makes us live the overcoming life, the above life. So moya nguye lasenta kutsi siphile lempilo yekuncoba lempilo lesetulu. Praise the Lord. Amen. Ooh. If you live according to the flesh, you will die. Nawuphila ngekwenyama utawufa. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Kodvwa nawutawubulala imisebenti yenyama ngamoya utawuphila. Kill the works of the flesh. Bulala imisebenzi yenyama. How do you kill the works of the flesh? Uyibulala njani imisebenzi yenyama? By walking in the Spirit. Ngekuhamba ngamoya. How do you get rid of SABC 1? Uyikhipha njani SABC 1? By smashing the television. Ngekushaya iTV. How do you get rid of the movie you are watching? Uyikhipha njani le By leli switching film off the lokulibulala? electricity. Ngekucisha gezi. But by changing the channel. Kodwa uyikhipha ngekuntshintsha stage. You have to change the channel. Kumele untshintshe stage. Spirit, soul, and body. Umoya, umphefumulo, umtimba. How do you stop walking or living according to the body, according to the flesh? Uyekela njani kuphila ngekwenyama noma ngekwemtimba? It's not by killing yourself, Awenti njalo ngekutibulala wena. But you change the channels. Kodwa utshintsha le channel. You Utshintsha change le the stage. Order. Untshintsha le ndlela tintfo Get tihamba into ngayo. the Spirit Ngena kumoya. Because you are spirit. Ngoba wena ungumoya. Your spirit and the Spirit of Christ are one. Moya wakho namoya waKristu ni munye. Change the channel. Tshintsha stage. Tell your friend. Tshela makhelwane Say, wakho. "Friend, change your channel." Tsani mngani, tshintsha channel. You don't have to live angry. Akudzingeki ukuthi uphile You don't have to live utfukutsele. Depressed. Akudzingeki ukuthi uphile ngengcindezi. You don't have to live in fear. Akusadzingeki ukuthi uphile ngekwesaba. You don't have to live in defeat. Akudzingeki ukuthi uphile ngekwehluleka. Just change the channel. Tshintsha le stage. If you live according to the Spirit, you will live. Na utawuphila ngakwemoya utawuphila. Hallelujah. Amen. Verse 14. For as many as are led by the Spirit, somebody say, "Led." Led, kuholwa. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Labo labaholwa ngumoya waNkulunkulu bangemadvodzana aNkulunkulu. What does it mean to lead? Kuchaza kutsini kuhola? Many of us like to lead the Holy Spirit. Labaningi bethu siyatsandza kuhola moya longcwele. Thinking that He is leading us. Sicabanga kutsi yena uhola thina. Many of us create our own plans. Labaningi bethu senta We maplani draft ethu. Our own plans and our ideas, Siyobhala phansi maplan ethu nemicabango yethu. And then we say, "Holy Spirit, come and bless our plans." Bese sithi moya longcwele buyitobusisa amaplani ethu. Those that are led. Labo labaholwa. To be ngumoya. Led, you gotta be a person who understands what surrender is. Na ufuna kukholwa kumele ube muntfu lovisisa kutsi yini kusurrender. To raise your hands in surrender, helplessness, Kuphakamisa tandla takho kuNkulunkulu. Being in a state of utter helplessness, Kutinikela kuye. To be in a state of dependency. Kuba tukendzawo lapho uncike kuye kuphela. Totally. Ngalokuphelele. Like a child dependent on the mother's milk. Njengemntfwana lodepende tuke libisi lamake. Total helplessness. Man. Then you are able to be led. Kulapho ke lotokhona kuholwa khona. You have no rights of your own. Ute malungelo akho. You have no rights of your own. Ute malungelo akho. But you've taken a position of humility. Kodwa utsatse indzawo yekudehlisa. You accept Uyavuma. Whatsoever he says, I will do. Uvumela konke lathi kwende uthi ngiyakwenda. For as many as are led by the Spirit of God, Ngoba labo labaholwa ngumoya waNkulunkulu they are the sons of God. Angemadvodzana aNkulunkulu. The Word of God says, and Jesus Live After being baptized with the Holy Spirit, Jesus was led by the Spirit to the desert to be tempted. Lithi livi laNkulunkulu emva kokubhajatiswa kwaJesu, Moya loNgcwele wamhola wamholela ehlane. The Holy Spirit led him to be tempted. Moya loNgcwele wamhola wamholela ukuthi ayolingwa. The Holy Spirit led him to the desert. Moya loNgcwele wamhola wamholela ehlane. I mean, picture this, guys. The Cabanga man lokhu. Just got anointed by God. Nje uze ucabange le ndvodza beyicedza kugcotshwa I mean, nguNkulunkulu. A voice was heard. Kwavakala livi. God the Father Himself proclaiming him to be His Son. Nkulunkulu babe wakhuluma kwavakala ukuthi lena indvodzana yami. Surely he was supposed to start preaching and telling everybody, "Hey, look, I'm the guy." Lapho bekumele ngabe ucala ukushumayela ethi madoda phela ngimi lo muntu lakhuluma ngaye. Hear me. You heard the voice. Uthi hawu nimvile akhulume emafini. But no. Mlaleleni. Kodwa cha. Instead of him doing the will of the flesh, Ngaphambi kokuthi yena ente intsandvo yenyama, he followed the leading of the Spirit to the desert. Walandzela moya longcwele waze waya ehlane. Those that are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Labo labaholwa ngumoya waNkulunkulu bangemadvodzana aNkulunkulu. What's the Spirit leading us to do today? Ingabe moya longcwele usiholela ukuthi senteni namuhla? Where is the Spirit leading us? Usiholela kuphi Do Moya we loNgcwele? still hear the leading of the Spirit? Ingabe sisakuva kuholwa nguye? Amen. Amen. Remember, you are spirit. I'm trying to bring you somewhere. Khona lengifuna ukubeka khona ukhumbule. I'm trying to get you Ungumoya. Somewhere. Khona lesiyakhona. You are spirit. Wena ungumoya. Now, someone may ask, "How do we walk in the Spirit?" I told you to change the channel. Ngiyala muntu angabuta ukuthi sihamba njani ngamoya, ngikutshelile ngathi tshintsha stage. How do you change the channel? Utshintsha njani stage? How does one change the channel? Umuntu utshintsha njani stage? Verse 5. For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh. Ngobe labahamba ngekwenyama banaka kwenyama. Ngazi ukuthi ngalithe bonke labahamba ngekwenyama bacabanga babeka umcondo wabo etintweni tenyama. Those who live according to the flesh set their minds Labo labahamba ngekwenyama babeka tingcondvo tabo on the things of the flesh. tikwetintfo tenyama. But those who live according to the Spirit, Kodvwa labahamba ngakwamoya they think on the things of the Spirit. bacabanga ngetintfo tamoya. For to be carnally minded is death. Kucabanga ngokwenyama, kucabanga ngokwenyama, kuzindla ngokwenyama, kukufa. Amen. But to be spiritually minded Kodvwa kucabanga nekuzindla ngakwamoya is life and peace. kuwuphila nekuthula. So it's all in the mind. So konke kusengcondvweni. That's why David says, "Bless the Lord, O my soul." Kungako Davide athi dumisa busisa uNkulunkulu umphefumulo wami. It's not natural for the flesh to bless the Lord. Akusikwemvelo ukuthi inyama idumise uNkulunkulu. David had to instruct his soul. Davide bese kudzingeka ukuthi atshele umphefumulo wakhe. Soul, Athi mphefumulo bless the Lord. dumisa In Simakadze. other words, mind, Ngalama emavi uthi ingcondvo yami think on God. cabanga ngaNkulunkulu. Mind, Ngcondvo stop thinking trash. yekela kucabanga i-rubbish. Think on God. Cabanga ngaNkulunkulu. Glorify God. Dumisa uNkulunkulu. Mind, Ngcondvo stop meditating evil. yekela kucabanga lokubi. Think on the goodness of God. Cabanga ngebuhle Bless the baNkulunkulu. Lord. Busisa Simakadze. David asks his soul, "Why are you so downcast, O my soul?" Davide wabuta umphefumulo wami wathi kungani namuhla uphansi? Why are you so downcast, O my soul? Uthi mphefumulo wami kungani uphansi? So you can't say I didn't have an option Se angeke usho ukuthi bengite i-option. or I had no choice. Uthi bengite i-choice. I just woke up depressed. Ngivele ngavuka nginencindezi. I just woke up sad. Ngivele ngavuka I just woke up angry. Ngivele ngavuka ngithukuthele. And there's nothing I can do about it. Futhi kude lengitokwenda ngawo. To be carnally minded Kucabanga ngekwenyama is death. Kukufa. But to be spiritually minded Kodwa kucabanga ngakwamoya is life and peace. Kukuphila nekuthula. You wake up feeling like that, Uvuka utiva ngalenye indlela. Change the channel. Utshintsha le channel. I remember David again. He's such Ngiyakhumbula an awesome Davide futhi. Example. His friends were thinking of stoning him, killing him. Bangani bakhe bebacabanga kumgcoba ngematshe. After they kumbulala. Suffered a loss. Emva kwekuhlulwa. Wives, children, cattle were taken by the enemy. Konke kwathathwa sitha. The word of God says, and David went aside Livi laNkulunkulu lithi Davide wahamba waye ekhwaceleni. And he encouraged himself in the Lord. Bese watigcugcutela yena kuNkulunkulu. It's not easy every day. Akusimalula onke malanga. David encouraged himself in the Lord. Davide watigcugcutela enkosini. The normal thing at that time was to also cry. Intfo lebekumele ngabe siyilindzele kulesa sikhatsi bekuthi akhale. The word of God says those men cried until there were no tears, Bakhala kwaze kwabete ngisho until there was no netinyembezi. Voice coming out. Kwaze kwabete nelivi leliphumako The normal lelivakalako. Thing for David was also to be in that pity party. Intfo lebeyilindzelekile kuDavide bekukuthi naye abe yingcenye yabo And akhale say, nabo. "Ah, I accept defeat." Athi hayi ngiyavuma ukuthi ngihluliwe. To be spiritually minded is life and peace. Kucabanga ngakwamoya kukuphila nekuthula. He went aside Waye ekhwaceleni. And he decided to bless the Lord, Bese wenda sincumo sekudumisa uNkulunkulu. To encourage himself in the Lord. Ukuthi atigcugcutele yena enkosini. The flesh has no time for God. Inyama ayinasikhatsi for The flesh uNkulunkulu. has no time to hear from God. Inyama ayinasikhatsi sekulalela uNkulunkulu. The flesh does not know faith. Inyama ayilati lukholo. Even if God can prove himself over and over and over, the flesh will still not believe. Ngisho nanoma uNkulunkulu angatembula ngalokuphindaphindzene solo inyama ngeke ikholwe. I mean, Jesus, after the people saw all these miracles that he Buka performed, Jesu ngisho emva kokuthi labantfu babone tonke letimangaliso. The previous day he multiplied bread for them. Nje ninini bekacedza kuphindzaphindza sinkwa for bona. And then the next day they come. Bese kusasa kwakhona bayeta. "Are you the one? Bathi nje nguye. Do something else and we will believe you." Bathi yenta lesinye simangaliso sitokukholwa. Those who were spiritual Labo lebebahamba ngakwamoya knew him for who he was. Bamati kutsi ungubani. Peter, "Flesh and blood has not revealed this to you, Wathi Petro inyama nengati akukakwembuleli lokhu but my Father, kodwa babe wami by his Spirit, has revealed this to you." ngamoya wakhe ukwambulele lokhu. Who are you? Wathi ungubani? Who do people say I am? Bantfu bathi ngingubani? "You are the Christ of God." Wathi wena unguKristu. Flesh Inyama is an enemy of the Spirit. Inyama isitha samoya. Hallelujah. Amen. Remember, the Spirit searches the deep things of God. Khumbula umoya uhlolisisa tintfo letijulile Your taNkulunkulu. spirit searches the real you. Moya wakho Searches what is uhlolisisa really going wena. On in you. Kutsi kahle kahle wena ungubani kahle kahle kwentekani ngawe. Do you remember that part? Uyayikhumbula le ngcenye leyo? Amen. Somebody say Amen. amen in this house. Are you here? Amen. Don't sleep now. Let's go to 26. Likewise, the Spirit helps. Say "helps." Helps, uyasisita. So, when someone helps, So namuntfu akusita noma kulekelela, it means you are the one in charge and they just come to aid you. Kusho kutsi wena nguwe lowenta lo msebenzi bona nje beta kutolekelela. We agree? Amen. So the Spirit helps So moya longcwele uyalekelela in our weaknesses. Ebutsakatsakeni betfu. For we do not know what we should pray for. Ngobe asati kutsi sithandaze sitsini. So sometimes our mind is blank. Eletinye tikhatsi imicondvo yetfu ayinalutho. Question mark. Kunamabuta. Question mark after. I do not know what to do. This thing is, I'm also astounded. I don't even know where to start praying or how to start praying. Uthi yathi angathi kutsi ngitocala ngikhuleke ngitsini. Am I going to call Father God or Godfather or Mary and Joseph or Angel Gabriel? I don't know where to Angathi start. kutsi ngiyocala ngibite babe noma ngibite Maria kumbe Josepha noma ngibite Gabriel angathi kutsi ngitawucala kuphi. This thing is just too much. Loku sekuningi. I'm weakened. Ngiphelelwe ngemandla. The Spirit. Umoya. I've hit a blank. I've hit the end of my rope, so I think. Ucabanga ukuthi sewufike ekugcineni kwendzaba yakho. It's finished. Uthi sekuphelile. Everybody has concluded, Wonke umuntu sewucedzelile. Written the conclusion about my life. Sewubhalile ngekuphelela I've also kwempilo yami. concluded about my life. Ngisho nami sengibhalile ngesiphetfo sempilo yami. Oh, Spirit. The Spirit also helps Moya naye uyasisita in our weaknesses. Ebuthakathakeni bethu. Somebody say, "Oh, Spirit." Oh Spirit, oh moya. For we do not know what we should. What we should. So there are things that we should pray for. We should be direct. Kunetintfo lekumele ngabe siyaticondza lekumele ngabe sikhulekela tona. We do not know Kodvwa asati what we should pray for kutsi sikhulekele ini as we are supposed to. Ngalendlela lekumele sikhuleke ngayo. But the Spirit Kodvwa moya Himself yena cobo lwakhe makes intercession uyasencusela for us uyasencusela with groanings. Ngekububula. Groanings ngekububula which cannot be uttered. Lengeke ikhulumeke ngemavi. The Spirit Moya searches the deep things of God, uhlolisisa tintfo letijulile kuNkulunkulu, understands the true pain uvisisa buhlungu sibili. The true pain that you are going through. Uvisisa lobuhlungu londlula kubo. Sees what the real matter is. Uyabona ukuthi inkinga sibili He ngini. sees what the real challenge is. Uyabona ukuthi inkinga lesibili ngiphi. He intercedes. Uyasinxusela. He helps. Uyasilekelela. He intercedes for us. Uyasinxusela. With groanings Ngekububula. Which cannot be uttered. Ngekububula lokungakhulumeki. When you are under extreme pressure, Nathi kwencindezi lenkulu noma enkingeni when you are under lenkulu. Extreme pressure, Nathi kwencindezi extreme pain, nawusebuhlungwini lobukhulu, he who searches the belly, loyo lohlolisisako, he who searches the heart, loyo lohlolisisa inhlitiyo, comes to your aid. Uyasondzela kutokulekelela. He intercedes Uyakunxusela with groanings. Ngekububula. Sometimes you don't know what to say. Letinye tikhatsi awati kutsi Can't utsini. Pray in your language. Awukhoni nekukhuleka ngelulwimi Can't lwakho. Utter a word. Awukhoni nekukhuluma livi linye. As long as you can breathe, As long as ukhona kuphefumula, the Spirit is groaning. Moya uyabubula. Verse 27. Now he who searches the hearts knows the mind of the Spirit is, knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. Kepha yena lophenya tinhlitiyo uyati kutsi uyini umcondvo waNkulunkulu wamoya ngobe moya unxusela labangcwele ngekwentsandvo yaNkulunkulu. God knows what is my deepest cry. Nkulunkulu uyakwati kukhala kwami. My deepest cry. Nkulunkulu uyakwati kukhala kwami lokujulile. Because he makes intercession Ngoba for the uyanxusela saints according to the will of God. Ngoba unxusela labangcwele ngekwentsandvo yaNkulunkulu. According to the will of God. Ngekwentsandvo yaNkulunkulu. According to the will of God. Ngekwentsandvo yaNkulunkulu. So there are times Kunetikhatsi when you don't know what to do, kunetikhatsi lapho ungati kutsi wenteni, what to pray for, kutsi ukhulekeleni, how to pray. Nekutsi ukhuleke njani. Rely on the Spirit. Thembela Get kumoya. Into the Spirit. Ngena kumoya. Get into the Spirit. Ngena kumoya. Feel what He is feeling. Iva lokulokuviwa nguye. Pray with Him. Ukhuleka naye. Pray with Him Khuleka naye. Because He is praying according to the will of God. Ngobe ukhuleka ngekwentsandvo yaNkulunkulu. He's praying according to the will of God. Ukhuleka ngekwentsandvo yaNkulunkulu. There are those prayers that you make on your pillow. Kunale mkhuleko loyikhuleka usesicameleni ulele esicamelweni sakho. With your tears wetting it. Tinyembeti takho titsambisa You don't know lesicamelo. what to say, Ungati kutsi utotsini. But your heart, Kodvwa inhlitiyo yakho, your spirit umoya wakho is reaching out to God, usondzela kuNkulunkulu, crying out to God. Ukhala kuNkulunkulu. Oh God, Tsi Nkosi, oh God, tsi oh Nkulunkulu, Oh Lord, O Simakadze, help me. Ngilekelele. I'm in trouble. Ngisenkingeni. Lord, help me. Nkosi ngilekelele. I cannot see my way. Angiyiboni indlela. Lord, help me. Nkosi ngilekelele. I'm lost. Ngilahlekile. Lord, help me. Nkosi ngilekelele. I've messed up. Lord, help me. Nkosi ngilekelele. I need your help. I want out of this situation. Ngidzinga lusito lwakho. Ngifuna Lord, kuphuma enough kulesimo. is enough. Nkosi I am sekwanele. under oppression. Ngiphansi kwencindezi. The word of God says the children of Israel Livi laNkulunkulu lithi bantfu baka-Israyeli being abused by the Egyptians, bahlushwa amaGibhithe. Their cries Lithi tikhalo tabo went up to the Lord. Taphakama taze tayofika kuNkulunkulu. I believe he who searches the innermost part Ngiyakholwa ukuthi loyo lophenyisisa of the belly lokujulile kwesisu lifted up a cry unto the Lord, uphakamisa sikhalo kuNkulunkulu saying, "Lord, it's enough now." Athi Nkosi sekwanele. It's 400 years already. Sekudlule iminyaka lengu-400. It's the 30th year now. Nyalo sekuze kwendlulele nga-30. Enough is enough. Sekwanele. And their cries Tikhalo tabo were heard before the Lord. Teviwa nguNkulunkulu. When the Spirit of God cries, Namoya waNkulunkulu akhala, when the Spirit intercedes on our behalf, namoya waNkulunkulu uncusa, the Father uncusela thina, hears. Uyeva. He hears. Uyeva. He comes to our aid. Uyeta kutosilekelela. I remember this other year. I don't know why I'm sharing this. Angathi kutsi kungani nginisherela lokhu kodwa I remember this other year. Ngikhumbula kulomnye umnyaka. I was still a young student. Bengisasemfundzi lomncane. I had done everything that I knew. Bese ngente konke lengikwatiko. I had fought. Bese ngilwile. I had binded the devil. Ngalwa ngabopha Sathane. I did everything I could. Ngente konke lengikwatiko nalengikhonako. I remember I just went to my room. Ngikhumbula ngihamba nje ngiye erumini lami. And I cried. Ngakhala. Right from within. Kusukela ngekhatsi. I felt I was under lots of pressure. Bengiva ngathi ngiphansi I kwencindezi. Couldn't go on anymore. Bengingasakhoni ukuchubeka. I just released myself before the Lord. Ngavele ngathi kukhululele enkosini. Couldn't say a word Ngakhoni nekusho because I livi didn't know what to say. Ngoba bengingadi ukuthi ngitawuthini. Still very young. Ngisemncane. There and there, Lapho nalapho that still small voice came. Kwavakala lela livi lelincane. I said, "Do this." Lathi enda lokho. 1 hour was too much. Bengingandluli ngisho neli-hour. I did exactly that. Ngenta kunaloko And the lengikushilo. Change came immediately. Bese lolutshintsho lafika ngekuphatima kweliso. So you need to understand that when the Spirit says, when the Word of God says, the Spirit groans, He intercedes with groanings. Kumele uvisise ukuthi nalithi livi laNkulunkulu umoya uncusa ngekububula. We are talking about a woman in labor here. Sikhuluma ngamake lotala mntfwana la. Losemhelweni. Amen. We're talking about someone who's between life and death. Sikhuluma ngemuntu lesemkhatsini yokuphila This is nekufa. Something real. Lena yintfo. Leyikhona sibili. That even when you pray in tongues, Kutsi ngisho noma sowukhuleka ngetilwimi, you are in a place between life and death. Usendzaweni lesemkhatsini wekuphila nekufa. You are praying with everything that is within you, Ukhuleka ngako konke with ngekhatsi all kuwe. Emotion, Ngako konke with all lokuvako. Feeling. Ngayo yonke imiva yakho. The breath that comes from you, Lo mphefumulo lophuma kuwe, heavy with emotion. Losindza ngemiva yakho. Groanings, Kububula. Groanings, Kububula. Groanings. Kububula. Groanings. Kububula. It's a sound. It's a sound of pain. It's a sound of Kumsindo, umsindo webuhlungu. Sound of deep emotion. Umsindo lone miva lesindzako. And he who searches the deep things Loyo lophenya lokujulile knows what is really going on. Uyati kutsi kwentekani. He makes intercession Uyasinxusela according to the will of God. Ngekwentsandvo yaNkulunkulu. 28. And we know that all things work together for good to those who love God, those who are called according to his purpose. Siyati kutsi uNkulunkulu usebentisa konke kube lisito kulabo labamtsandzako. Wenta Lababitwe konke kusebentelane kube kuhle. Wenta konke. When I and the Spirit together are praying, Namine namoya sikhuleka sobabili, he makes all things work together. Wenta tonke tintfo tisebentelane. The groanings, Lokububula, the intercessions, lokunxusa, he makes all things work together for our good. Wenta tonke tintfo tisebentelane. I want you to imagine Jesus praying in the Garden of Gethsemane. Ngifuna nje ucabange ngaJesu lesikhathi yakhuleka engadzeni yaseGetsemane. He knew that tomorrow he would be killed by the Romans. Bekati kutsi kusasa wakhona utawubulawa. The Word of God says he prayed. Livi laNkulunkulu litsi wakhuleka Until his sweat became droplets of blood. Wakhuleka umjuluko wakhe waze waba njengengati. How do you get to such a point? Ufika njani kwelizinga lelinjalo? It's only when you are under immense pressure. Kwenteka kuphela nawucindzetelwa. When you are under immense pressure between life and death. Nawusemkhatsini wekuphila nekufa. That's the only way I can explain it. Ngiyo kuphela indlela lengakuchaza The ngayo. Highest emotion. Imiva leyisinza kunayo yonke. Where my mind Lapho ingqondo yami is locked onto God, ikuNkulunkulu, crying unto the Lord, ikhala kuNkulunkulu, praying with everything, khuleka ngako konke, my body, soul, and spirit, timba wami, umphefumulo wami nemoya wami, spirit, soul, and body, moya wami, umphefumulo nomtimba, praying with everything. Khuleka ngako konke. Trust in the Spirit, Themba kumoya, Trust in the Spirit. Thembela kumoya. Maybe some of us think that, how do I get the Spirit? Maybe thina labanye siyatibuta ukuthi ngamthola kanjani moya. Do you know that the Holy Spirit is with you? Ingabe uyati ukuthi moya longcwele unawe? Do you know that the Holy Spirit is with you Ngabe uyati ukuthi moya longcwele unawe everywhere you go? Wonke lo uyakhona? Do you know that? Ngabe uyakwati lokho? Do you know where the Holy Spirit lives Uyati ukuthi moya longcwele uhlalaphi? In the context of what we are teaching about today? Job 27, verse 3. I don't know what it's going to sound like. Read the third verse for us before we pray. Yingci kuphela nakusekhona kimi nemoya waNkulunkulu usesemakhaleni ami. As long as my breath is in me and the breath of God in my nostrils. Yingci kuphela na umphefumulo usasekimi nemoya waNkulunkulu ukimi. Take a deep breath. Release. Remember when Jesus rose from the dead, Khumbula na Jesu avuka kulabafile, he found the disciples locked up in that room. Wathola abafundzi bakhe bakulela kamelo. The word of God says he breathed upon them Livi laNkulunkulu lithi wabaphefumulela and said, "Receive ye the Holy Spirit." bese wathi amukelani moya longcwele. Close our eyes. Sivale nemehlo. Surrender to the Spirit of God. Tinikele kumoya waNkulunkulu. Set your mind on things that are above. Beka ingqondo yakho tukwetintfo letisetulu.